Jo tonono subra Jisu Kristoni mungai jibai yaparo. Tinini kokbothuma angkha Kubui baikhe Jisuno poito khwlai. Kubui baikhe Jisuno poito khwlai. O sungcharo Jisuno poito khwlainai borok gbangma tongo. Haifano khorok bwsuk Kubui bai Jisuno poito khwlainai tong. Sawimania जों borok ogle phiaba Jisuno poito khwlaio hinnai. Borokni tungmung eba je borokni tungmung Bible ni Kokborok bai godaljakno ongoi tongkhele sawimano. Hai hwnoi a borokle soisoino Jisuno poito khwlainai borok hwnoi tei o borokle mwthangjaknai hwnoi. जों borok rok kahamke sawimania phano phia kaitorle bebakno sawimano. Sabo Jisuno Kubui bai poito khwlai tei khwlaia sabono theiplaya langma rwnai rwya abo kaitorni thaniose. Population in the world 8 billion engtutei engkha 2023 BCO khe engsinai. Christian approximately 2.4 billion. Asuk khe borok gobang o sungcharo. Belai khe gobang Christian rokbo o sungcharo. Haifano khorok bwsuk Kubui bai khe Jisuno poito khwlainai tong. जों kebo phano sawimania kaitor simise sawimano. Khorok bwsuk mwthangjaknani chuk khorok bwsuk mwthangjagaiman जों borok rogle sawimanjaya. Haifano kaitorle bebakno saimano. Room beremchi bwtang chku Jisuse subrai hwnoi bukhuk bai gosikhe phia kaitor bono kwthैनि mwthangoi tisaka hwnoi bwkha bai poito khwlaikhe hakhe nung mwthangjaknai. O thayo जों nugo Jisu ongkha subrai eba khe kaitor bo borokni sumsokni bagoi thैkha Jisu mwthangoi tisajakha aboni kokmangkhe Jisu kwthang tongo tabok sukna hawo. O kokno bwkha bai poito khwlaikhese mwthangjaknai hwnoi sawo. Mwthangjaknai hinmani kok ongkha bahan bwthैनो mwthangnai hinmani kok ongya borokni bisingo tongnai pholano mwthangnai hinmani kokse. Kabangma borok Jisuno kaham hino tei hamjago tei poito khwlaio. Phia bini kokno khnaya Bible ni kok tei tongya baksa khe sawo angbo Christian no angbo Jisuno poito khwlaio hwnoi. Phia borokni samungkhe kwrui Jisuno poito khwlaiole hino bisilai thango haino hai bisi kifilei phaio. Haifanose suremani kwrui girjao phaimani kwrui girjao thangmani kwrui saki rwmani kwrui ahai rokse ongoi tongo hwnkhe Jisuno poito khwlaio hwnoi sawi tongphano Kubui bai poito khwlaimani ongya hake mwdei mwthangjakno abo hai borok rok belai khe wanama singcha Kubui bai Jisuno poito khwlainai borok bahai ong phaidi nailayano lam rwma berem noichi bwtang thamni simi ba. Ani bwskango norok tei kubun mwtairokno tatomdi norok sakni bagoi nokha sakani mungsa sukno kosolkhe eba ha sakani eba khe tei bisingni mungsa sukno kosolkhe mang tatakdi noro aborokno ta khulumdi phia ta mondi. Tami hinba ang norokni subrayung kaitor ongkha risi gwnang kaitor. O hayungno swnamnai sa tei langma gwnang rokno swnamnai chamung nungmungno swnamnai mal matarokno swnamnai borokno swnamnai a kaitor o kokno sawi tongo. Bose swnamnai hinkhe o kokno sanani bini khomota tongo eba khe authority tongo. Kaitor sawo ano karei tei kebono ta khulumdi tei ta mondi hwnoi. Kaitor muchungjago bono simi khulumthung bono simi monthung hwnoi. Kaitor bono karei tei kubun mwtairokno khulumkhe bo chajakya ango tamni bagi hinkhe bo ongkha risi gwnang. Kaitor sawo ani bwskango norok tei kubun mwtairokno ta tondi a mwtairokno ta khulumdi tei ta mondi hwnoi. O kokni bising tei sawimano kaitorno eba Jisuno poito khwlainai borok bo Jisuno simino poito ma khwlainai tei ma monnai tei ma khulumnai ma surenai Bible o dagi mani kok tei tongnani nangnai hakese Kubui bai Jisuno poito khwlaio hwnoi sawimannai eba khe Kubui bai Jisuno poito khwlaio hwnoi sinijagui mannai. Kaitor ongkha pha sajla tei phola kathar
kaithami kaisa kaitor lamrema berem neichi betang thamni simi jisnio samani kokhe kaitor musino kerongremani Jews doparongni bagai phia a kerong Jews doparongni bagai simiya o sungcharo tongnai joto doparokni bagibo klayo phaidi sung Jisuno poito khlailayana kubui bai phaidi sung Christian tungmung tonglayana phaidi sung Jisuno poito khlainai hwnei sini jagai tonglayana kaitor bai sini jagai tonglayana Jisuno poito khlayo hwnei sakki roi tonglayana je thayo phano ungthung kaitor bahaikhe sungno dagiwi tong phaidi sung kaitorni kokno khnawi elembakni kok thaitei sung tonglayana chini pholama thangjak soknani bagai phaidi sung Jisuno kubui baikhe poito khlailayana sukna ho molbrum brum tongthogei tonggei man soknani bagai phaidi sung o sungcharu ko thang tongsak sung Jisuno poito khlainerok kaham khe kubui baikhe Jisuno poito khlai tonglayana chini subra Jisu Kristo chini jotoni sakao hamari khlaijathung amen।